Un o ffrindiau Iesu oedd Philip. Un diwrnod, dwedodd angel wrtho, dos at ffordd y tu allan i Jerusalem. Doedd Philip ddim yn gwybod pam bod angen iddo fynd yno, ond fe wnaeth yr hyn a ddywedodd yr angel wrtho. Gwelodd Philip ddyn pwysig mewn cerbyd rhyfel. Roedd yn darllen. Brysia, medda Duw, dos i siarad ar dyn. Doedd Philip ddim yn gwybod pam bod angen iddo siarad ar dyn, ond daeth draw ato. Wyt ti'n deall yr hyn wyt ti'n ei ddarllen? Holodd Philip. Nac ydw, atebodd y dyn. Alli di fe helpu? Dringodd Philip i'r cerbyd rhyfel. Roedd y dyn yn darllen am y person arbennig roedd Duw am ei anfon. Iesu yw'r person hwnnw, dwedodd Philip wrtho. Hoffwn ni fod yn ffrind Iesu, dwedodd y dyn. Felly dyma Philip yn dweud hanes Iesu wrth y dyn. Roedd yn gwybod erbyn hyn pam oedd Duw wedi anfon i'r lle arbennig hwnnw.